Hello everyone. Oh, chwng tabuk rignai naina bagwi. Tamnai wngwi tongthoknai. Chwng tabuk rignai naina bagwi thalai tongo Horizon Colony o. O andol tongthokni khe. Norok to bono nukjak wngna, swkang rogo bo bobai beraikha. Tini teisa boi boi khe salaikha. Rignai naina bagwi ang naiya do rignai bo nainai. Bo rignai painani, hinkhe omo naina bagwi thalai tongo. Kalaibari ni bagwi bo rignai naina po, hinkhe tabuk thangnai ang bini logi. Nai tongdi. Omtwi jora rok to bwkha man tongo rw ta. Eko obo thakur ni. O chomni jora ani bwkha tongo. O ai thang tei wngli ama ang kisa ba nang jaga yang digi o. O yang bo obo nokol o bwskang bini jora phano wngkha. Yang ang tongma simi sung jaga jaga wng jaga yang tong. Ang yang wa kiba rok tongkha de. O jail khana kho. Ekdom 5 din rok nok ba tongli na. Em para mang thang doi tuwa. Kebo tong thok ya. Sari ku kong kena tino. Oro pai thang ka. Yang tuwa ba. Ayang tini sega di amlai. Santa lai nani. Te 200 kom, 1 point khamijak, ang 200 kom, kon salai ang bang sijak. Ang bo jorino 100 taka bui phal bole, ang buino 90 taka se, ekta bo ho. Ang bo khaima ma khai do, tang hingke kaisa business ni policy tong ni na bai, ang bo ang follow ma khlai. Do, aro kaisa kaisa kan phunu di ang video khai tongo do. Problem ya hi, kan di. Ang khe hamjakma o colour no hamjak, hai omo bo hamjago. Ang bo pink no joto naithokjago. Pink bai joto naithokjago, ang pink joto no khapinai. Mane pink khai dress bai mwchang ta. Abo bai mwchang. O pink bai borok se nago. Om bai joto ni. Hai te he u hasa sana video khaimeng to pa. Flash ridi, flash, naithogo. Ego thik no wngkha. Rugu de, rugu de, kaisa kaisa twi phunuk de. Hingke tabuk sukjak hingke bui phaio kano na. Hingke tongmani khe di mangka sukya stress khe tongni di. Tabuk le joto no kal bal phuru. Saimano. Nini culture ni rignai rok kang hingke ba ang bo na na ni. Nung no khamai ko omo ta omo. Naithoka bo naithoka. Ni naithoka omo bo. He mora ro da ana si dai mi engma phat pha. Ta viral wngwi tongo. Mane bui naithokjago ta baksa. Sutu bo kwchwng wngwi tong ta, ei mo naithoknai si. Eh, mo kaisa phunukha. Tei kaisa khaidi. Horo nwng nai nai ba kuphur tongo, jaga tam naithok yang na hwno. Ang khe manwi no tabuk bisi deeply thik tong bole, thik tongo. O le nwng tabuk hain beraina hinwi koi ang kha ba fit phat wngya nwng tongsinai bwla na. Ulo phuru. Tamo aswk thaplaijak thw. Ai, mora ben jala reng khambo nakre. Kesa jak thung tini kebeng yang di yang di de. Jeng bo bising bising pa lai lai kha. Tam sa sa gari kwbang tokha ba. Ma oro phai chiksa chiksa. Mo obo ya tamo jam kha ang tin phra thok. No entry rijak kha kun jaga ko. Tam sung jam kha. Oi, tamo oro sorkar rok light riya da. Riya. Riya. Yango light sorkar rok. Mokol o chak chak. Yang maro kre aba yang yang tongra gen chuma keda obo nogor. Obo nogor jora tei kun motor rok tong mano na. Krishnanagar area sa to tongra gya lama rok la kirin bang ya. Yang aba tongra gya kiri wo. Andra undra mang bwrwi lai thongala. Ale nwng bwswk phano lai tongde hai dana. Supari bagan simi kisa te lai kiri bo. Tobo kom bes tongkha. Amo le se main road gana bela. Ko yang ko goli goli kono. Tam su jam nang lai. Oh, sarik jora ya ba bo office ni phirongmani jora. Ang main road dige. Eko no entry, no entry siri khna abai si. Ado bro goli ti habo. Aboni bagwi no riksa kwrwi de himmani jokhon thik. Hai da na. Durga Puja phuru tebo. Tar bwskango tong phuru. Om se sari time ko pura thwi o gari kere. O kono chomini digi te no entry ri khe ain timang bakhlaio. Go bang sinai la.